يا خير مولود بمكة قد أتى. مولود بمكة قد أتى. ظلت بهيبة. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mangkin tengiring lanjutang pembahasan kitab Mukhtarul Hadis yang alhamdulillah kita sudah sampai ke hadis yang ke-857. Mangkin hadis yang ke-857. We, wah bahas hadis yang ke-856. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال الله تعالى في حديث القدسي: وعزي وجلالي لا أجمع لعبدي أمنين ولا خوفين، إن هو أمنني في الدنيا أخفته يوم أجمع عبادي، وإن هو خافني في الدنيا أمنته يوم أجمع عبادي. Manik Allah, jamaah sekalian, وعزي وجلالي, demi keperkasaanku, demi keagunganku, manik Allah di dalam hadis qudsi. لا أجمع لعبدي أمنين, ndeq doang nget kumpul leq sopoq panjak nu dua keamanan, dua ketenangan. ولا خوفين, semenuan juaq ndeq ne bekumpul dua ketakutan. Saq maraq baruq niki dua kekhawatiran, bedait kance Mungkar Nakir. إن هو أمنني في الدنيا, saq pertaman apabila panjak leq dunia merasa aman, unin paranti aman oleh dunia dariku, manik Allah. أخفته يوم أجمع عبادي. Laguq inget, eraq leq akhirat, eaq kebeng merasa takut eraq waktu saq kumpulang eraq leq jelo kiamat. Napi artin, jamaah? Ndaq merasa aman leq dunia karena merasa ente padahal ite gawe maksiat. Tetun dengan lain ndeq tegitaq siq dengan lain. Ande te ndeq sembahyang, ndeq naraq dengan taoq te ndeq sembahyang. Ande te ndeq puase, ndeq naraq dengan taoq te ndeq puase, te nyepo bae. Ande te ndeq berzakat segala macem. Terus merasa aman karena leq dunia ndeq araq dengan gitaq. Ye manik Allah, laguq inget, eraq leq jelo kiamat, mesti ne keping rasa takut ketika leq jelo kiamat waktu saq kumpulang itu leq padang mahsyar. Artin panjak enu ndeq merasa tenang-tenang doang, ndeq gawe kebagusan leq dunia. Ndeq merasa tenang leq dunia karena ie gawe maksiat. Karena ndeq araq dengan gitaq dengah leq dunia. Laguq inget manik Allah, eraq leq padang mahsyar nu, ie taoq ne merasa khawatir, merasa takut. Semenuan juaq manik Allah, وإن هو خافني في الدنيا, sai-sai merasa takut leq dunia, takut akan siksa Allah, takut api neraka, lamun ke ndeq gawe ibadah merasa ketakut. Tinggalang sembahyang doang sewaktu merasa ke berdosa, takut, ya Allah, dendeq-dendeq nie syarat sebab siksa leq dunia. Ye manik Allah, وإن هو خافني في الدنيا أمنته يوم أجمع عبادي. أمنته يوم أجمع عبادي. Oh, lamun ganti araq dengan merasa khawatir leq dunia, khawatir karena ie berbuat salah, khawatir karena ndeq berbuat bagus, eraq leq waktu saq kumpulang leq padang mahsyar, eq merasa aman. Napi artin, jamaah? Ite takut karena siksa Allah, ite takut karena ndeq te berbakti, ndeq tegawe ibadah, nu takut leq dunia. Akhir siq saking takut te nu, bajun tejari. Mu eraq leq padang mahsyar, tekican te merasa aman. Karena ite leq dunia merasa khauf, takut ojok segala macam larangan Allah maupun perintah Allah. Perintah Allah ndeq tuah ndeq gawe, larangan Allah ndeq tuah gawe. Khawatir. Dendeq takut karena manusia, dendeq takut karena unin dengan, laguq takut karena semata-mata karena Allah. Semenuan juaq lamun tegawe kebagusan, dendeq karena mele tajum siq badan manusia, laguq semata-mata bete boyaq redan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki janji Allah, jamaah. Nyampun ndaq doang merasa aman dengan saq ndeq kirang sembahyang. Ah, masih juaq ndeq araq ketaon. Ndeq puase, lalu te majok dalem bale, sugun-sugun bedait kance dengan betijuh, ndeq araq dengan ketaon. Tapi ingat, Allah Maha Tahu. Semenuan juaq, ketika gawe maksiat saq lain, ah, masih juaq ndeq naraq dengan taoq. Merasa aman unin parantin, tapi ingat, eraq leq akhirat, dia akan takut di hadapan Allah ketika nia diminta pertanggungjawaban eleq segala macam perbuatan saq wah gawe leq dunia. Nauzubillah min zalik, lebih bagus tetakut leq dunia jamaah ketimbang teq merasa aman leq dunia. Takut dengan takut takwa kepada Allah itu dengan menjalankan perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Hadis ke-858. Qala Allah Ta'ala, "Abdi ana inda zannaka, wa ana ma'aka idza dzakartani." Manik Allah jamaah, panjak kesenu tergantung sangkaan nia ojok aku. Ya manik Allah. Anden panjak no mengatakan bahwa Allah itu jauh dari, maka akan jauh bes. Manik Allah. Tergantung apa saq unin ate angen panjak kesenu lai aku. Apabila berhusnuzon, berbaik sangka, tentu aku akan berbuat baik padanya. Laguq apabila panjak kesenu bersuuzon, berburuk sangka jok aku, maka ia akan dapatkan apa jaq unin ate angen. Ya pun tesuruh setiap kadar-kadar Allah saq timpang jok kita niki, hendaknya kita berhusnuzon jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengiring kembaliang ojok bait hikmah. Oh, ampoq jangke meni mungkin araq hikmah. Oh, ampoq meni karena janji Allah. Allah lebih wikan. Anding ke meni sang ek lebih oleh itu. Iya isi berpikir. Ambil hikmah. Hikamun nusijat biyadin hakamat tsumman tasajat bil muntasiji. Kan iya doang nilai dalam hizib. Setiap segala sesuatu yang terjadi, ambil hikmah yang lebih besar karena itulah yang terbaik menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ana ma'aka, dan aku nu manik Allah bersama dia, bersamamu, idza dzakartani, apabila kau sering menyebutku. No. Ya, suruh kuat-kuat ingat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetap dekat dengan Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Niki zikir, ingat jok Allah. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Zikir. Laguq manik baginda Rasul, sebaik-baik ucapan adalah ucapan la ilaha illallah. Angka jamaah. Karena niki adalah ucapan yang kan andene tetimbang isin dunia seni, dunia maupun isin langit niki jamaah. Terus tetimbang isi ucapan kena la ilaha illallah, masih beratan ucapan sekena la ilaha illallah daripada isi bumi dan langit. Oh. Maka yang pun dendeq dapot mau tirak lalu syafaah tiap malam Rebo daripada nek ngotok-ngotok leq bale laguq araq saq ndeq keman tao jauq, salaq ucap. Berembe tende ndeq tao jauq. Segerah ndeq tao jauq ucapan kena la ilaha illallah. Ai kojok ke masjid, ndeq man tao jauq. Pire ndeq tao jauq? Lemaq wah salalu topong jok masjid doang to ndeq tao jauq. Ndeq ini. Masih naraq dengan setengah ucapan. Sangka ijan, ndeq man tao jauq. Mulai mapas jari tipah atau mulai talu. Ndeq kembe atung kojok ke masjid dengan keramen nu baca zikir 1000. Aku kadang naraq saq ndeq ngerti ni. Masih abot. Perjanian senyeh-senyeh tu. Dan niki akan rugi besok. Lamun toh biasa ngetit ngucapang la ilaha illallah, niki leq akhir hayat ndeq tetekican sulit mengucapkan la ilaha illallah saq paran aran husnul khotimah. Karena biasa ento ucapang la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lamun te hitung-hitung jamaah kengoneq tukun leq masjid, tunasang ari tuan, aran 2 jam side. Ndeq naraq. Paling setengah jam kan? Zikir 1000 niki. Paling setengah jam. Mau pas dia selesai, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Waktu Isya. Araq semenda. Laguq ini tabot. Abot. Karena wah kebiasaan tabot. Coba side paksa diri lamun mele berubah jamaah. Side paksa diri taek bayar araq empat Rebo bae. En turun kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau side biasa ngetit taek berjamaah jok masjid. Hah? Ande ada 10 jelo besilah. Tiap waktu, tiap waktu terus. Mungkin leq saq pertame nunjak, masih geren-geren, tapi salam, balik ngone baca, tahiyati, mele. Ndeq bina maraq misal empaq saq tebait oleh aiq melitik. Nah, niki. Dandan tuah mut ganti ndeq ini, ndeq ini betah tukun leq masjid tanda. Ndeq ketuanang dengan, ndeq ketuanang diri. Apa sebab? Laguq lamun mele berusaha riyadhah unin paran, ajahang diri. Berlatih unin paran. Saq pertame jaq memang sulit. Laguq lamun noh biasa ngetit, harus demin seminggu, 2 minggu bae, ngone-ngone, ndeq de taek sejelo jok masjid, berbeda. Rugi ndeq kan? Rugi karan. Nah, niki tu dandan wah mulai wah iman de niki semakin meningkat. Laguq ni ndeq tepaksa. Ingat, lamun de mele ikhlas, side paksa dite oleh ndeq ikhlas julu. Karena terpaksa. Lamun masalah ibadah, jamaah de ndeq de tunggu, ndeq de anti, tidak ikhlas. Lamun tegawe ibadah niki oleh dengan ndeq ikhlas julu, ampun tejari ikhlas. Tepaksa ndeq? Paksa. Pira malik. Segah ke meni-meni tik kena aku jangka 60 tahun. Ait. Abot sembahyang subuh turas. Sering tiang sampeang, lamun kembali jok mati. Muk sendeq mak turas. Laguq lamun terbiasa niki, sekali ndeq doang ndeq taek malem Rebo, rugi. Sekali ndeq taek malem Senin, rugi. Sekali ndeq taek malem Jumat, rugi. Aro lamun zikir kan bau oleq bale. Oh. Datang sedun tanda zikir oleq bale, dateng dah, "Assalamualaikum," muni ko. Dendeq julu nyekak zikir ni, bah tesili. Ndeq mungkin. Telang wah zikir di senu. Ya ampun kumpul, iya juga manan Maulana Syekh Nusur riyadhah. Kenan riyadhah niki latihan. Biasa ngedi mengucapkan kalimatut thayyibah dengan wirid-wirid. Iya, jari jalan syarat ya mati dalam keadaan husnul khotimah. Kecuali dengan sibuk namanya. Laguq lamun ndeq araq pegawean sila, jamaah bini sila, jamaah laki sila. Anu sekediq lalo. Coba de serminang lamun dengan. Niki ndeq tang becerita. Niki leq pokok daerah. Etang becerita ndeq tang sebut nama. Lamun tuan guru niki lumbar lalo sopoq masjid, engkembe jaq den, ngaji, ya zikir 1000 ni. Oh, lamun mulai zikir 1000 leq taoq niki, dengan isiq gubuk niki jauq dulang, jamaah. Goyo kaling menu lalo. Niki dulang jauq dengan pesaji, karena bareh jamaah ya dateng zikir 1000. Untang beketuan. Niki leq batur kantor. Kembe jaq ampoq repot, muni tang ketuan batur niki. Lemaq pian to masjid, tesuruq tepetaek dulang, tuan guru zikir 1000. Oh, nyeribu. Nggih. Oh, tarik, taek dulang. Eaq temueq dengan saq zikir 1000. Memikir tang tiang. Oh, ane nuruan dengan seharga ini ketika dia berzikir sampai 1000 dengan rasa linjau dulang. Angkaq muni te jaq. Anu gampang, ndeq te perepot. Ya dateng semendak doang. Alhamdulillah, angen tiang. Alhamdulillah. Dengan doang, anu tulahang sekali sebulan menu dan muita sekali seminggu. Kadang wah naraq aiq, wah nendeq. Laguq ndeq maraq niki julu maksud tujuan. Nun ruang keistimewaan lamun dengan berbuat bagus. Ternyata mun leq lain taoq jaq luar biasa. Ya niki. Laguq alhamdulillah, lamun tiang pelungguh sami jaq. Ya, Senin, Rebo, Jumat jaq. Enggak dong. Sekedar side juang kemana-mana 1000, 2000 sila. Dendeq dapet juq dulang sila. Nah, tetap ya nabung. Nabung untuk akhirat, baik dengan mal maupun dengan perbuatan. Mbe dengan perbuatan, ya kita zikir, kita berwirid. Mbe dengan mal, nyumbang 1000, 2000, ya tedait eraq lamun wah ninggal dunia. Nah, niki. Terus, nggih. Hadis yang ke-859. Qala Allahu Ta'ala, "Ya abna Adam." Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala tempoh, "Ya abna Adam." Eh, anak Adam. Yang pelungguh sami kenan selaku manusia. Salasatun. Eh, anak Adam, araq telu macam perkara. Wahidatul li, satu perkara ojok aku, manik Allah. Wa wahidatul laka, satu perkara ojok kamu, manik Allah. Wa wahidatum baini wa bainaka, sementara saq ketelu saq sopoq perkara anta. Araq telu macam pegawean, manik Allah. Sopoq pegawean ojok aku, manik Allah. Sopoq pegawean ojok kamu, ojok kita selaku panjang. Dait sopoq pegawean antara aku kance kamu, ya manik Allah. Fa ammal lati li, mbe ye sopoq pegawean nun ojok aku, manik Allah. Fa ta'buduni. Kance segala macam makhluk, segala macam salainan, kecuali engkau menyembahku semata-mata karena aku tanpa ada kesyirikan. Wa ammal lati laka, mbe ye saq sopoq perkara ojok kamu, hai. Fama amilta min amalin jazituka bihi, saq seperkara ojok kamu nu apabila ne gawe kebagusan. Apabila ne gawe ibadah, ingat kebagusan sekecil apapun saq wah gawe leq dunia, aku yaq balas kembali kepada dirimu. Ya manik Allah. Fa in, terus, fama amilta min amali jazituka bihi, apabila kau berbuat amal ibadah, maka aku akan balas sesuai dengan amal perbuatan yang pernah engkau kerjakan di dunia. Fa in ughfir fa anal ghafurur rahim. Maka apabila aku mengampuni, sungguhnya aku adalah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Wa ammal lati baini wa bainaka, sementara saq seperkara nu antara aku kance kamu, manik Allah, fa alaika du'a'u wal mas'alatu wa alayyal istijabatu wal ata'u. Oh, saq seperkara antara aku kance kamu, manik Allah, hendaknya kamu mau berdoa. Dapet suruh berdoa. Sai-sai berusaha ndeq disertai dengan doa, ya aran dengan sombong. Sai-sai berdoa laguq ndeq ikuti dengan perbuatan, ya aran dengan tersesat. Fa alaika, ya ke, abaing kamu apa jaq unin berdoa. Ya ampun jamaah, ndeq kuat tendeng Allah marah. Ya isi hadis yang ke 860, hadis terakhir. Qala Allahu ta'ala, "Man la yad'uni aghdab alaih." Manik Allah, "Man la yad'uni." Sai-sai ndeq girang berdoa jok aku, aghdab alaihi, maka aku akan memarahinya. Gedek na Allah, lamun ndeq girang berdoa, mun ndeq girang ngendeng. Ndeq ite pada manusia, lamun kuat tendeng gedek deh. Uiq kebeng malik datang. Uiq kebeng, segerah ne aru lupis gedek. Laguq lamun Allah, seren kuat berdoa, seren seneng Allah. Justru lamun ndeq mele berdoa, jarang te berdoa, Allah marah. Nah, niki.